Inggih, Nanang Dialungko Adi Senopati Bandengan Ida Sang Kumbakarna. Sang Kumbakarna jani matur Senopati, Nanang. Ané jani jalan tangkil ring Ida Sang Sugriwa, nadabang punika wantah wenarané ajang kejang. Masuk baru waktu. Oh, kita gak aja tiang, Ratu. Oh, kita ayu nunan pariati di sapu ijil sira tuan. Duh, kapan titiang purun klemat tuna yatiang, lu sapu lungguh, lungguh. Ya, Ratu titiang. Armitanian tuan tumijil ri kalaning pada batu kayu. Sané makawinan palungguh Joko Ratu Sang Sugriwa medal sakadi mangkin. Apanane yun sira tuan tu? Diparaya ngatak watek parawaga prasama. Wiréh wis ada. Pikayunan Ida Sang Sugriwa lakar ngantan watek parawagane dah. Amakana sida gendu rasa lawan sira tuan tu. Diparaya ngarepin kanang yuda ri Lengka Diraja. Tunggal jagi ngrintikang minakadi sapuniki. Kawéntenan jagat jagi magebug mrika ka Lengkapura sapunika. Ah, kita prasama teduri lampah sira. Inggih, titiang ngiring. Ana pedang putih kanang wresa tara sira manglawan. Kali bojog dah. Ulun Wita Sekar Nugraha. kita dua jagat. Warga nugraha nanaku baru dikatakan watek perawatu bersama. Paramaning suksma cening ajak makejang, suba terima bapa sembah dewa ning ajak makejang. War mitania tuan tepineh kita bersama mija. Ané makawinan sané mangkin jani bapa naukin anaké buka déwa ajak makejang. Apan ané meletik tangor tiri Lengka Diraja? Wiréh pireng bapa ditu di Alengkapura. Ira Kumbakarna ngadeg kanan Senopati. Sing ada lén, Ida Sang Kumbakarna satmaka Senopati ditu di Alengka. Sang Kumbakarna sakti mandraguna. Yai Déwa ajak makejang suba nawang. Sakti mandraguna ya I Kumbakarna. Ah, makana kita bersama, ayo nunani pariata, nuturi lampah sih. Sing pesan I Déwa ajak makejang dadi ngelén-ngelén, ngiring sapamargan Ida Sang Sukma. Mangkana, mangkana. Oh, ning kita ajak makejang. Oh, kita tangkap. Wah, apa Prabu? Ayo tuning. Ulun Maruti tekani watek Prabu sini. Umut lawan ciri Prabu. Watang bari kanang ranang kedi. Pamecah sira kutukan. Dah, sikil-sikil bari sira. Ratu Agung, sampunang ngajak sumandang saya ring titiang, titiang sapunika dalam watek Prabu Bapak sami. Cutet titiang ring pamargan Prabu. Sapunika Ratu Agung. Oh, kita bersama kawin ki. Kayu majajar aja. Waduh, anane ana kayu aturu, luir manusa aturu, ana kayu tika luir wong anunge. Danarta tan kama, pidania tan yasa. Bah, mara kana ares kan jajae ke ci makawin. Ibi kena ujan sing pesu itu kan ci. Ini suba nyinayang baktine raga ring ajeng Ida Sang Hyang Jepita rauh lo. Apa nak darma to ane raksanang melem tengah ada pica. Apa swadarman melem idup, apa sejatine? Kenapa tuh? Nah, itu suba kang bisa melem mulat sarira, ane jen madan melah, ane jen madan jelek. Itu raga harus tahu dalam hidup kita selalu introspeksi diri, Bang. Sekaci ngomong kompak kulit liu tutur sini. Kakak lacur ada yang tutur, kakak ngomong kompak gua. Apa cang apa kéné lo? Enak aja masih né lo. Wah, pang tawang ci unduké. Kenapa tuh? Kaka mara nomor satu nunas apa kranané? Apa kranané? Karena kaka ngelah prinsip menyama. Prinsip menyama braya. Yén sing bisa menyama, ija bani makan di pesaga. Oh, gitu ya. Tuh, ada kepala kaka. Nah, jadi yang penting nélem bisa suba. Apa ané madan ngrasayang menyama to, Lem? Pang sing bin manian timpalé tepuk, matatu di jalan, depang pemadah, pang matatu. Depan lah urusan. Urusan makan patuang ci jang matatu né. Pang sing kalau ngorain. Begitu usah pinas kaka. Dong sing cang mengingatkan gitu. Sing kéto maksud kaka. Gilik ciluluk-ciluluk sebaya kaka. Itulah. Pang bisa paras-paros sebenarnya. Pang sing merubah satuan itu. Lilik luluk bangga yang makejang. Itulah namanya satya, pang tawang. Satya wacana. Apa ané orang tu pang saja belum bisa melaksanakan. Apa ané kenehang Mélem tu pang bisa melaksanakan. Apa ané raosang tu ané paling bagus juga dilaksanakan. Hei, bahasa Indonesia tu juga sing ngerti kok. Begitu lah. Ini jadi lah. Nyangsan kéné lo lautan tangkil. Aku ngomong deh, once again lo, lawan lo. Oh my God, gila, gila, gila. Sekarang jadi. Jadi. Aduh. Wah, itu tuh, itu tuh. Lang-lang aru wijil sira waduh kaya mangké. Wah, titiang sampun siaga mangan batu. Ngetun minakadi bedal paling gede. Ping kalih titiang. Inggih, taler sikian titiang sampun. Sepeng-peng batu. Jaga ngetun sampun. Ayo wanteng karya kali apa katan sira kuwati. Wah, di langit belum cara ijen itu aja. Yan ring akasa palungguh cokor dewa, kang bina kala rauh menerus ring alam palungguh. Aduh, kapan titiang purun ngawi-ngawi ngiring sesuunan titiang sané bakti ning titiang. Ayo wantun ing sira atmaya kari apa katun sira kuanti. Wantun ing sira atmaya. Waruna dipati pada. Prabu. Mantino, Sang Hyang Panuda pada sirik tengah segala pada. Kudu pekacuan. Tukang mati campur dengan yang tu, bro. Kau ingki kita. Aku mati, Bang. Wah, kita, kita. Yeah. Jadi dia itu. Lah, sing sama kena surutin. Orang nyanggur wakiah ni ulun kaya lagi. Wah, durus wacana apa lu ngujung kena pasti sama sih. Midanin ngong mijil kaya mangkin lho. Ayo, mau anak angkat berdoa, malu kau hilang tu semua kita kalah kita. Napi, napi wénten pawénten sarat. Nuhun. Ring sajeroning pikayun. Lihat ilmu dulu. Aku perhatianku. Patih mau patih. Wis balas. Wut. Tetep kami wasit lah banyak-banyak itu. Pepatih itu ada semua kasur di tengah masih ada. Ayo, Sewati. Sampun kathah para wadwa duwé, Gusti para patih duwé sané ngemasin sida irika ring payudan. Durus tetunin mangkin jagat duwéné Ratu. Duaning kerjah antuk para musuh saking jagat. Jadi, ya, muang kita bener. Maka kita cadang tangkil lawan hari Gusti Kumbhakarna. Apa? Lama kana presida. Nangkepin tekap kana wanar sedaya. Mangda titiang tangkil kita yari saku mekano. Itu jagi utus dados senapati ngrika ring Telaga Bayu Naka punika. Nggih. Bah, patut pisan sebenarnya. Ya, lah punika. Linggih pada punika. Titiang jagi tangkil kita yari aku. Kita Sang Kumbhakarna mati itu kan pulas ya. Ya kosong bangun, Wut. Ayo, ayo, lari, Wut. Waduh. Iya, nak mulut tidur dong, jadi gede, Pak. Waduh. Adia kita wani alok-alok, rikala ulun sedeng lelempet. Kau, kau. Urungan pejah kita makeruk. Adia ampun, ampun, elok, adia ampun. Sampun, ampun, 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 sejak, sejak. Kali titiang nangin bang. Sangkane wénten puas itu sarwana. Mangdane paling muhiran. Tetun kepayutan. Matanan watak bujung. Itu aduh. Aduh, kadi sakit. Wong anu tu. Dulu. Kumbhakarna natana bela lawan sira. Lah, ayo, ayo. Dingehang loh. Orang yang bijaksana berkata, Bang Bawang Belom, nyak jangkar mau perang kamu. Ya Allah, sing karninihin yan jelen belin tiangnya gitu raos itu loh. Ayo, kita nyunain tarian ngetut lampah sira Kumbhakarna. Ayo, itu tiang. Apa ikan yang ranang itu? Bijaksana apa bijaksana, bijaksana. Penting, penting kita mesti. Membela negara. Ada barang, ada putih, ada barang. Ini berdua nih, ada Wah! Cai bojo parang, bojo putih, bojo kakan, bojo ngapa sujatiné cai? Amargian kita prasama maurip. Mangkana, mawali kita prasama, warakan Bapak Ciro Dwada. Apan idup ulun ibukan. Bentuk Buddha Sakti lawan Ciro Dwada. Ya, cai, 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 begitu idup. Kena tangkil Gusti Jaya Rama. Ori mai, kau jebok kena mati saya ke Jaya Rama.